5000 кәты, ипашә-пашәӡа иҟоу, Кындыӷ ақыҭаҿы ирааӡоит. Аҭыԥан аус ауеит акәты ааӡарҭа. Дара рыфатәгьы ахаҭабзиара ҳаракуп. Зынӡа аҭыԥан еиҿкаауп акәты ааӡарҭақәа ҩба, аха аус зуа акоуп. Егьи ахархәара 15 000 кәты аҵанакуеит. Аха иара аусура иалагарц азы иԥсахтәу амаругақәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахыбра ақәа кылымсуа иҟаҵатәуп. Уи адагьы аԥшәмацәа ирҭахуп аҳәынҭқарратә ҿаҵа аҩаӡара аҟынӡа инеирц. Макьаназы раалыҵ аазхәо адәқьанқәеи ахәаахәҭратә базақәеи оумак ирацәам. Арҭ аҩ-зҵаарак рыҟны ацхыраара иаҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Акәтқәа ҳааӡоит, акәтқәа, бройлер ҳәа иҟоу урҭ ҳааӡо. Еиҳа ибзианы ҳауп иахьынӡажәбо. Уажәы иҭакуп, ишьымкәа 6002 ҳшьхьеит. Иара ишԥамҩаԥысуа апроцесс, иаҳҳәап, абыржә иахьа ишәшьит акәтқәа, нас? Иахьа иаҳшьит, аха иҳазхьит, аха еиҭаҳҵеит. Нас оптовая база аҟынтә иаанирго. Заҟа ҳәа ирышәҭои? 340 ҳәа иаҳҭоит. Ҳацхрааны ҟаҳҵа ҳҭахуп, абри несушка ҳәа иҟоуп, несушка ҟаҳҵа ҳҭахуп. Ҭаацәаныла шәаҿуп, усума? Ҭаацәаныла ҳаҿуп. Ҳшәыцхраауеит, иҟаҵо ҳбап. Иахьазы кәтык рыцқьаны, акьылазы 350 мааҭ ҳәа адәқьанқәа рахь ирырҭоит, уи адагьы хәҭа-хәҭалагьы ирҭиуеит. Ирымоуп рхатә брендгьы, раалыҵ иахьӡуп аԥсуа кәты. Аҭыԥан аус зуа реиҳарак Кындыӷ ақыҭа иатәу ауаа роуп. Мышкы 500 цыра кәтқәа ршьуеит, 500 рҟынтә иҟалоит 250 аԥҟара анақәшәо, 300 аԥҟара анақәшәо, изеиԥшроу акәтқәа. Ари ишоу убыс ауп аусура, ҩымз рахь, хымз рахь знык иақәшәоит, убои? Ԥшьымш, хәымш, нас дара ишырзааӡо еиԥш. Уажәтәи ааӡара даара ибзианы ирааӡеит, абыржәтәи апартиа иааз хәыҷӡак, нас уажәшьҭа 10 мш, 15 мш аусутә ыҟоуп. Ԥара азынгьы еиҵахара ҟамлаӡац, аусуцәа еиҳабацәа, ишыжәбо еиԥш, ақыҭанхацәа зегьы-зегьы аусура иааиуеит. Аус зурц зҭаху изыҳәаны аусуроуп. Рхы иацәаашьом, иршьуеит, ихәылырхуеит, абра хынтә наӡы рыԥсахуеит, нас ауп ҳара аус адулара ҳаналаго, абра иқәҵаны, зегьы рбаны, нас аҭыԥ ақәҵара ҳалаго. Ақыҭанхамҩа аминистрра арҭ амшқәа рзы ашара иаҿуп ашәыр еиҭаҳатәқәа. Уи зегь алыршоуп ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны. 11 000 шьапы амандарин рызшахоит арзаҳал аазышьҭхьаз 60-ҩык рҿынӡа. Иргахьеит, иацы, ижәацы агара иаҿуп, иахьагьы абра иаауеит, иргоит апрограмма иалахәу анхацәа, иганы еиҭарҳауеит, ишыжәбо еиԥш, аҵиаақәа ибзиоуп, уахьахәаԥшуагьы, усгьы, адацқәагьы, иаргьы ибзианы иҟоуп, ибзиан ианаамҭоу, уи абра Гал араион аҟынтә иааҳгеит, абра ианаамҭоу еиҭаҳазар, ианаамҭоу иаҭаху арҵәыга аҭан, егьи зегьы аус адуланы иҟауҵар, иара асорт, абри заа иҟало асорт ауп абри амандарин иахьа. Цәыббратәи ҳәа изышьҭоу уиоума? Аиеи, абри сентиабр ҳәа изышьҭоу асорт ауп. Даара ибзиоуп, анхацәа иргәаԥхоит, убри ииасит зегьы почти абри апрограмма иалахәу, азырҳалақәа аналарҵозы абри асорт ҳҭахуп ҳәа, убри азларқәа ҳарҭеит ҳара. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуеи ари ахырхарҭа ҳәаа ақәызҵо Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиани ргәаҭаратә усура иацҵо иаҭааит Тҟәарчал араион Махәыр ақыҭан игылоу акакани арасеи аус рыдызуло ацех. Ианаамҭаз 27 миллион мааҭ ақәхарџьын ари анаплакы ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи. Араса змоу анхаҩы ари анаплакы изыфеидоуп. Анаплакы анхаҩцәа рҿынтәи 200 мааҭ инаркны араса аанахоит. Ацех мышкы иалагӡаны иалнаршоит 10-15 тонна рҿынӡа араса аус адулара. Аха рыцҳарас иҟоу сынтәатәи аҽаҩразы ирацәахеит ихәаԥсоу. Уи азы аԥшәмацәа аҳәара ҟарҵоит анхацәа рышҟа. Араса анҳадаҳкыло, араса иарго ахаҭабзиара ҽеиӡам. Ахаҭабзиара бзиахарц азыҳәан ихәшәтәуп, аус адулатәуп, абри ахәшәара аҟны унеиаанӡа иаҭаху аусқәа зегьы убырҭ ҟаҵаны инарглак иҟоуп, нас, иҟазҵо иҟоуп, иҟазымҵо. Иҟазымҵо иаҳа ирацәахеит иҟазҵо раҵкьыс. Убри азыҳәан нас иҟоуп иҳадаҳкылаз арасақәа, иҽеиқәым. Ақыҭақәа аҟны инхо абри ахәшәқәа хәыда-ԥсада аминистерство иаурыжьҭо, абри ауаа нас иара ишыҟаҵатәу, ианаамҭоу ишыҟаҵатәу акгьы рабжь ганы ираҳәаны абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, дара ақыҭанхамҩа аҟны анхацәагьы ирыхәоит ихьӡи, иара нас ҳара ацехқәагьы изыдыҳкыло, усҟангьы ҳус арманшәалоит, араса ахаҭабзиара бзианы убас иҟаҵазар, зегьы ҳус ԥхьаҟа ицон. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны, ақыҭанхамҩа министрра ирымаз адҵа иазхьаԥшны, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа анаплакыҩцәа ирылсит иаҳа ацхыраара ахьырҭаху азҵаараҿы адгылара рырҭарц азы. Нас анхара аамҭоуп уажә ҳазҭагылоу, ҭагала ауаҩы нас иааирыхыз анҭеигало азыҳәан иаҳа иубартә иҟоуп, нас ауаҩы аус зуз. Аиҳара нас аинформациа аҳәынҭқарра ихада инаҳкылак ацхыраара, нас абарҭ рыдгылара ирымоу, ирыбзоу, ирыгу зегьы адгылара аиҭоит, убри азыҳәан, абри аинформациа рхиара азыҳәан абас ҳныҟәоит. Ну, сгәы иаанагоит, ицәгьам иаҳбаз. Мрагыларахьтәи аганахь ҳаҟан, иаарласын мраҭашәарахьтәи аганахьгьы ҳцоит, убрахь уи аҩыза аусқәа иҟоу. Ну, иҭҵааны, иара усгьы иаҳдыруеит, аха аҭыԥан иҟоу гәаҭан, нас алкаа ҟаҵаны, аинформациа Аԥсны Ахадара ианрулак, Аԥсны Ахада нас идикылоит ақәҵара, иарбан цхыраароу иаҭаху, иахьынӡаҭаху ҳәа. Ақыҭанхамҩа министрра имҩаԥнаго агәаҭаратә усурақәа ирыцҵахоит атәыла мраҭашәарахьтәи ахәҭаҿгьы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.